Chant quatrième. Sans affecter le ton panégyrique, sans étaler une veine critique, d'un esprit net dans le vrai seul cherchant, d'un art divin les charmantes leçons. Vous dont le goût dès vos jeunes années ne força point les nobles destinées, et qui, rampant dans le commun sentier, fîtes de l'art un ignoble métier, mais qui pour prix d'un long apprentissage, dans un lycée obtenant le suffrage, d'esclaves vils despotes devenus, soumettant tout à vous, vaine lumière. Croyez mener le génie aux lisières, à tout savoir vous semblez parvenu, détrompez-vous, vous ignorez qu'une âme, que du vrai beau le sentiment enflamme, à des moyens que vous n'eûtes jamais, qu'ont des talents le germe nous anime. L'amour de l'art est un garant sublime qui nous promet les plus brillants succès. Ce flambeau seul éclaire la carrière, aimer, sentir, voilà la loi première. J'aime, je sens, je puis oser parler, et vos clameurs ne me font point trembler. Soit que puisant dans les fastes antiques, vous vous plaisez, artistes audacieux, à rappeler les siècles héroïques, soit qu'amoureux des traits mythologiques, du tendre au vide imitateur heureux, vous prétendiez des Grecs ingénieux, réaliser les rêves poétiques, soit que fouillant dans nos livres sacrés, d'un culte vrai fondement révéré. Vous effrayez d'un style plus austère de retracer le divin caractère de nos aïeux par Dieu même éclairés, soit que des rois vous peigniez les conquêtes ou des bergers les travaux et les fêtes. Que le sujet soit digne du pinceau, que la clarté, l'ordre, la convenance de vos essais fixent l'intelligence. Que tout s'explique à l'aspect du tableau. Je ris d'un sot dont le frêle cerveau, entreprenant un sujet apocryphe, dans un tableau présente un logogriphe, tout glorieux d'avoir fait du nouveau. Pour deviner sa maussade peinture, frottant ses yeux, l'attentif spectateur se met en vain l'esprit à la torture, il donne au diable et l'ouvrage et l'auteur. Gardez en tout le choix et la mesure, non à ses pointes une vaine parure, il faut des traits et non des diamants, le naturel fuit les vains ornements. Dans un sujet imposant, magnifique, où doit briller le faste asiatique, il faut encore de la simplicité, joindre la pompe à la naïveté, trop d'appareil nuit à la majesté, marquer d'un roi la gloire et la puissance, par les égards, par l'air de dépendance, des courtisans dont il est entouré, par les transports et la libre affluence d'un peuple heureux dont il est adoré, un maintien noble, une mâle assurance, sont les trésors dont il doit être orné. Croyant nous plaire, un artiste borné étale aux yeux une richesse oisive. Vain attirail d'une fausse grandeur dont un stérile et froid compositeur cherche à couvrir la misère effective. Le voile tombe et laisse nu l'auteur. De tous les goûts communs de la peinture vient à l'envie prodiguer la nature. Le pathétique et ses sombres couleurs frappent surtout et nos sens et nos cœurs. Ce genre est grand, il maîtrise, il entraîne, mais au sublime il veut être porté, il doit surprendre et sa fière beauté ne souffre point de médiocrité. Les sons plaintifs qu'exhale Melpomène ne touchant plus s'ils touchent à moitié, mais il faut faire toute hideuse image, l'affreuse mort, l'appareil du carnage. De trop d'horreur peut charger la pitié,
À la terreur il faut prêter des charmes, et plaire encore en arrachant nos larmes. Ô Raphaël, ce fut là ton talent. C'est à ces traits que tu parais plus grand, mais sans ton cou, peut-on suivre tes traces? Pour réussir, ayez recours aux grâces. Vous savez bien que ces trois déités, dans tous les temps, ont obtenu l'empire. Dans l'univers, leurs attraits sont vantés. Jeunes toujours, toujours on les désire, on les demande au village, à la cour. L'or au miroir les cherche tous les jours, sourit, minaude, et ne les trouve guère. Sans les chercher, une simple bergère, près d'un ruisseau, les cueille avec des fleurs. Souvent, l'amour va trouver ces trois sœurs, où l'on croirait leurs faveurs inutiles, dans ces réduits, dans ces pieux asiles, où la beauté, par de barbares vœux, s'est consacrée à des jours malheureux. C'est en ces lieux que l'enfant dangereux sait quelquefois préparer ses disgrâces. Parmi les ris et les jeux innocents, enfin tout cède et sacrifie aux grâces. Nul ne renonce à leurs attraits touchants, leur loi soumet la cuirasse et la haire. Et l'orateur qui veut briller en chair, semant de fleurs ses serments à prêter, s'est égayé de graves vérités, de ce besoin universel de plaire. On peut conclure, établir hardiment que dans les arts la grâce est nécessaire. Elle est du vrai le plus digne ornement, mais c'est au choix que l'artiste en sait faire qu'il peut montrer son goût, son jugement. Selon le champ où son pinceau s'exerce, les grâces ont une marche diverse. Tant les sujets d'un style familier, simple, sans air, il faut les allier. Au naturel des personnes vulgaires, au bois, aux chants folâtres et légères, dans le grand genre on veut les voir plus fiers, les agréments d'une divinité ne sont point ceux d'une agreste beauté. J'aime Circé dans sa forêt barbare, lorsqu'elle évoque à grands cris le thénard. L'ordre éternel prescrit aux éléments, cède au pouvoir de ses enchantements. Un grec paraît, ce front pâle et sévère, déjà s'anime aux rayons du désir, ses yeux hagards dans l'ardente paupière lançaient les traits de l'affreuse colère. Ne brillent plus que des feux du plaisir, Circé se trouble, et ses magiques armes, du tendre amour brave en vain les charmes. Son art captifant de nouveaux liens connaît des dieux plus puissants que les siens. Ainsi l'amour fait adoucir la haine dont veut s'armer l'implacable Junon. Il embellit la plus sauvage scène, ainsi Médée illustrant Melpomène. Toucherait peu sous les traits de Clairon, ferait horreur après s'être vengé, si sa fureur et ses emportements n'étaient l'effet d'une flamme outragée. Si connaissant de tendres sentiments, parmi ces Grecs s'armait par la victoire, pour conquérir une vaine toison, son cœur altier n'eût distingué Jason. Peignez l'amour, si vous aimez la gloire, mais qu'il préside et qu'il donne le ton. Il devient froid quand il n'est qu'accessoire, qu'il vous enflamme et saigne votre front. Du myrte heureux qui part à un créant, qui peint l'amour doit peindre aussi les grâces. Partout ce Dieu les conduit sur ses pas, mais n'allez point à leurs traits délicats, substitués d'insipides grimaces, pour exprimer leurs attraits si charmants. Interrogez vos secrets sentiments, si de l'amour une image ingénue porte en votre âme feu qui la remue.
aux doux transports qui viennent vous saisir, si vous sentez vos esprits tressaillir, tels qu'un luth, les cordes organiques qui, sous des doigts légers, mélodieux, font retentir des accords harmoniques. Tracés, peignez, mortels chéris des dieux, sous vos pinceaux 1000 trésors vont naître, et leur éclat va frapper tous les yeux. Quiconque sont des grâces est le maître. Il fut un temps où l'on crut les connaître, on crut trouver leur touchante beauté dans les écarts d'un contraste affecté. Dans un tableau, le premier personnage, au spectateur montrait-il son visage. Un camarade arrivant à propos, à nos regards venait offrir son dos. Une figure était debout plantée, l'autre à l'instant à terre était jetée. Un bras levé, l'autre était abattu. Le droit plié, le gauche était tendu. Ainsi toujours l'aspect d'une figure de sa voisine annonçait la posture. Bien souvent l'art, par d'étranges efforts, dénaturait la structure des corps. Un faux contraste était la seule étude d'un corps souffrant la grotesque attitude, montrait au gré de ces bizarres lois, front, dos, sternum et coccyx à la fois. Enfin le goût fit entendre sa voix. Les Grecs jadis lui rendit des hommages, et par ses mains son temple était orné. Il voit son culte, essuyant tant d'outrages, dans l'Eusonie inconnue profanée, il se montra suivi de la nature. Au fond d'un bourg, des grâces adoptées, dans son berceau de leur sein allaité, qu'aurais-je vain, ce dieu de la peinture, sût à Vénus dérober sa ceinture. Dans ses tableaux la beauté simple et pure sourit au don que lui firent les dieux. Peintre sublime et toujours gracieux, son goût divin désarme la censure. Son art est tel qu'on ne peut l'expliquer. Malheur aux juges empesés, méthodiques, qui, le toisant d'un compas symétrique, avec sang-froid osent le critiquer. Tu répondis à ce brillant exemple, heureux lycée à Bologne élevé, par la nature et par l'art achevé, de la peinture auguste digne temple, où trois mortels parents, amis, rivaux, associaient leurs sublimes travaux. En ville antique épurant la nature, sans l'altérer, ennoblir la peinture. J'aime Hannibal, j'admire la fierté de son dessin, des dieux, la majesté. Le bras d'Hercule et les traits des bacchantes sont exprimés par ses formes savantes. À ses côtés, l'élégant Augustin prend tour à tour la brosse et le burin. Louis, nourri des trésors du Hermès, prend son essor et plane au-dessus d'eux. Son style fier surprend, charme, intéresse, noble Louis, compositeur heureux. Ah, c'est à toi que j'offre mes hommages, aux yeux de l'art le savant Hannibal, pour toi peut-être un dangereux rival, mais ta fierté, ton style original, ce goût si grand qui règne en tes ouvrages, des juges fins enchaînent les suffrages. Fin du 4e chant. Chant 5e. Correctement dessiner ces figures, les varier sans affectation, les assembler mais sans confusion, des corps entre eux observer les mesures, du clair-obscur exécuter les lois, de ces effets faire un louable choix, suivre de près les diverses nuances, en bien marquer l'accord, les différences, c'est avoir fait beaucoup, n'est pas tout.
Il faut encore de l'un à l'autre bout qu'un tableau peint d'une même palette paraisse avoir été fait un non-jour. Que chaque objet prenant un heureux tour concourt à rendre une scène complète, et qu'on n'y put rien mettre, ôter, changer, sans voir soudain le tableau déroger. Je veux y voir ces détails énergiques, ces traits saillants et caractéristiques, qui transportant au lieu de l'action, au spectateur fassent cette illusion, qu'un tout y parle, et qu'une main hardie, donnant aux traits l'âme et l'expression, porte partout l'empreinte du génie. Tel s'épuisant à chercher l'harmonie, glaçant, fondant et léchant son tableau, plaît moins après une peine infinie, que Tintoret dans le brusque pinceau, sans ordre et errant rapidement étale, mille trésors d'une verve inégale. Peu de ces gens qu'on nomme connaisseurs de la peinture ont une juste idée. Sur préjugés leur estime fondée ne connaît point les secrets enchanteurs par où cet art se rend maître des cœurs. Sous les lambris où l'or et la sculpture, et de Martin le vernis précieux, sont prodigués, voyez ce curieux, près d'un tableau dont la riche bordure, plus que l'ouvrage, attire tous les yeux. Il s'en approche, il lorgne, fixe, mire, reste en extase et des couleurs admire l'ordre, la fonte et le travail unis. Comme une glace, il le juge fini. Il n'est point le peintre méthodique, en épuisant sa froide mécanique, manqua le but, sa main n'a point saisi ces traits de feu qui donnent la saillie, le mouvement, le ressort et la vie. Le mot fini n'est qu'un vague attribut que chacun peut expliquer à sa guise. L'illusion de l'art est le seul but. Pour le trouver, toute voie est permise. Soyez Rembrandt ou Corrège ou Titien, il m'est égal, pourvu qu'un art divin, calquant du vrai l'image mensongère, trompe mes sens, quel que soit le moyen, qui sous la main d'un grand artiste opère. Quand il séduit, l'ouvrage est toujours bien, l'effet est tout, et le travail n'est rien. Dans le palais des grands ducs de Florence, des arts du goût, auguste résidence, on voit briller entre mille beautés qu'il offre en foule aux regards enchantés. Tous les portraits des artistes célèbres, peints de leurs mains dans un même salon, là, tout artiste avoué d'Apollon rend à leurs traits des hommages funèbres. Il les regrette et ne peut son dégoût voir des portraits de quelques mains modernes, d'un âge ingrat, ouvrage subalterne, associés à ces maîtres du goût. Dans cette troupe éclatante immortelle, certains quidam, secret digne d'entrer, et le frayant une route nouvelle, près de Van Dyck prétendit figurer, son art pénible, exact, inconcevable, porta l'excès d'un fini trait mesquin, à tel degré qu'il paraît incroyable, on voit de l'œil l'humide cristallin, représenter au coin de la prunelle, de la fenêtre une image fidèle. Les cils, les poils, les cheveux sont comptés, et de la peau les pores imités. Ils sont rendus assemblés en losanges, la main assue par des efforts étranges, croisant des traits, peindre les fils sur le métier tissu, au point qu'ils semblent, à nos regards déçus, sur le tableau calqua sa trame. L'art d'Arachné beaucoup moins me surprend, resplendissant d'effets de lumière, non loin de là le portrait de Rembrandt.
frappe les yeux d'une manœuvre fière, sous l'art heureux déguisant le travail, de ses couleurs l'étonnante magie, de son pinceau la force et l'énergie. Jette à 100 pas ce gothique détail, vante qui veut une telle peinture. Pour me déplaire, on a pris bien du soin. En vain on crut imiter la nature, ces vains travaux disparaissent de loin. L'illusion tout à coup est tombée, que reste-t-il? Il ne reste plus rien. Par les détails la couleur absorbée n'a ni brillant, ni masse, ni soutien. L'ouvrage est plat, un homme de génie voit la nature avec bien d'autres yeux. Sans s'épuiser en soins minutieux du coloris, il cherche l'harmonie. Ces temps savants à propos variés frappent tantôt d'un contraste terrible, et tantôt vont l'un à l'autre liés, se perdre au gré d'un mélange insensible. Il sait comment sa main doit s'arrêter, toucher à peine ou se précipiter. En quels endroits les forces doivent être du caractère, il est dès lors le maître. Dans ses tableaux brille l'expression, et son pinceau, rival de Prométhée, avec la flamme au ciel même empruntée, s'est animé un terrestre limon. J'entends de loin 1000 voix élevées, et de concert artistes amateurs, des Hollandais justes admirateurs, vont me citer ces tableaux enchanteurs, productions savantes, achevées, dont le fini paraît prodigieux. J'admire, j'aime un art si précieux, on a raison d'estimer ces ouvrages, faits pour orner d'élégants cabinets, sujets réduits qu'on ne voit que de près, où la main sut renfermer avec grâce de grands effets dans un étroit espace. Tel est le genre où pour intéresser, vous devez fondre, unir et caresser. Un goût heurté peut souvent y déplaire, le précieux y devient nécessaire, mais supprimer les détails superflus de ces flamands, ceux dont la patience étonne l'œil par un travail immense, ne sont pas ceux qui nous charment le plus. Gérard Duplay, mais moins que Van Ostade. Près de Bergheim, Bruegel paraît maussade, et Van der Werf, si léché, si fondu, n'est point égal au large et fin Metsu. Songez toujours qu'une touche facile rend mieux le vrai qu'une fonte inutile. Soyez précis, mais qu'un travail compté n'enchaîne point l'aimable liberté. Voyez Ténier que d'attrait à son style, son pinceau joue avec légèreté dans les détails qu'à nous rendre il excelle. On voit briller la main spirituelle au coin du vrai, ces tableaux sont marqués. Un goût natif vient partout y séduire, et le hasard y paraît introduire des travaux fins dans la masse indiquée. D'un goût charmant, Wouvermans est le maître. Son pinceau vient étaler à nos yeux tous les détails d'une scène champêtre. Miéris, séduit par son goût précieux, Ruisdael est fin, Potter se fait connaître par un pinceau libre, riche, onctueux. Flamand chéri, peintre délicieux, vous méritez des éloges sans doute, vous enchantez, et de la vérité, vous seuls semblez avoir saisi la route. Votre art soumis à la naïveté, entier au loin d'une exacte pratique, au plus haut point porta la mécanique. Mais quoi? Était à bon droit exalté, cède à ses traits confronta le génie, sous l'heureux ciel de l'antique Sonie. Vous possédez l'éclat du coloris, mais Raphaël avec un bout de brique brave l'effort de votre chromatique, quand ses crayons par de contours exquis
au Vatican trace Héliodore, à cet aspect quelqu'un peut-il encore le balancer, lui disputer le prix? Vous charmez l'œil, il fait toucher notre âme, votre art amuse et le sien nous enflamme. N'en doutons point, les beautés de l'esprit sont au-dessus des pénibles merveilles, qui sont le fruit des sueurs et des veilles. Le sentiment mieux que la peine instruise, on voit pourtant, et même il n'est pas rare, plus d'un artiste assidu, lourd, ignare, par le travail s'élever à tel point que les journaux célèbrent son mérite. Mais pour passer cette étroite limite qu'une âme froide au vulgaire a prescrite, il faut avoir un goût qu'on n'acquiert point. Et sans ce goût, quel peintre a l'art sublime de dessiner un héros magnanime, de peindre aux yeux toutes les passions et de toucher par ses expressions? Pour qu'un artiste ait une juste gloire sans se borner dans ses propres foyers, je veux le voir louer des étrangers, éterniser son nom et sa mémoire, artiste instruit, peintre de tous les temps, que, triomphant ou pleine italique, il frappe encore les Bretons flegmatiques. Un peintre habile aux sujets héroïques marche au niveau des poètes savants. Du même feu son âme est enflammée, son nom vainqueur qu'étant la renommée, brille à côté de leurs noms éclatants, plein de beauté le sublime Corneille est le héros du théâtre français. Il prépara ses immortels succès. Poussin jouit d'une gloire pareille, rival des Grecs qu'il peut seul balancer, aucun Français ne saurait l'effacer. L'art est le même et l'on peut prononcer, si Raphaël élégant, vrai, facile, simple et sublime en ses inventions, touchant les cœurs par ses expressions, dans un poème eût porté ce grand style, sa muse altière eût égalé Virgile. Et si Voltaire en l'art des vers habiles, maître du goût, poète du détail, et sur le fait saisissant la nature, si ce grand homme à l'art de peinture eût dévoué ses jours et son travail, sa main savante en chef-d'œuvre féconde eût surpassé tous les peintres du monde. Fin du 5e chant.